Masang lai hin ka khochenna u hi thinglhang ahi nalai jeh in, dei banga bazar kai ahilouleh bazar che hi ana hahsa lheh jengin, hiche banga chun keiho khosung hi adeh a, bazar a patna khosung dang ngai ngai na in ka khosung u hi akigamlha dehset in ahi. Hijeh chun sum le pai holna ding jong bazar a ahilouleh me ding ahilouleh joh ding ahi jongleh bazar chu phah teitei angai jeh in, hijeh chun kikhosah dan hi ana hahsa lheh jengin ahi. Hiti chun phat le nikho achal banga hin kei jong gollhang kahi tah jeh in sum le pai aholna ding le sum le pai alona ding kahahsan. Kei hi ka paneo toh kakivop nom jin, ka paneo hi ji neilou lai ahi jeh in, dei banga gollhang hinkho chu kamang khom thei lhonin, kei sanga len ahi vangin katoh toh katong khom lhon jin, kaneh neh kaneh khom lhon jin ahile, kingailutna jong aum chom in ahi. Hiti chun phat le nikho achal banga hin ka paneo toh keini jong gari alut lou lai jeh in, khosunga pat in po ahilouleh thil dang dang thah a kana kilo lhon jin, midang sang sanga chun kahat lhon jin ahile, sum le pai chu kaha mu lhon jin, ahinla tulai banga sum le pai abailai tah ahilou jeh in, me ding bora khat ipo a ahile 50 cheng akimu jin, chule thing ho akipoh teng bora khat na 100 khat chu ana kikamai jouvin ahi. Adeh a ka paneo toh keini hi khosunga pat na chun jingkah a pat na kakivel lhon le nilhah khojin lhah jou chan thum vei hi kana kivel lhung lhon jin, hijeh chun mi jouse chun poh ding thah ding anei teng uleh keini chu eihetsah ji un. Hijeh chun midang sang sanga kalo lhon chu atam dehset jin ahi. Hiti chun keini dinga sum le pai muna ding chu bazar ni ahilouleh poh thah ding le thing ho atam phat le keini kana lap chom lhon jin. Hijeh chun thing ho atam ding phat kana ngah lhon jin ahi. Hiti chun nilhah khat hi kei jong in a ka um a kakisil theng jou hin, an kaneh jou toh ahile kalel val jin, bang lhanga chun kakijam lhan, chomkhat chu kakigel gel in ahile, ka paneo vin polanga kona ahin sam gin chu kahin jan, ken jong ka paneo chu kadonbut in ahile, ama jong in a ahung lut paipai in, ka paneo chun, Kin, ajou lele a chun khosunga upa khat in kei eihin kouvin, ken jong kadonbut in ahile, ama chun ahithei dinga ahile, thing thah ding anei dan le tujan mama a thah chai ding ati dan chu eihin hetsah in, ken jong kakisil theng jou toh ahile kalung alel vangin, sum lona ding dang aumlou jeh jeh in, ka paneo toh keini jong kada kacham lou uva chun kahung kigodoh lhon in, upa pate in lang chu kajon lhon tan ahi. Hiti chun keini jong upa pate in kalhun lhon chun, thing ho chu abag bag a kitung ahi jeh in, bag khat khat na kahin pu lhon in, bazar lang chu kahin jon lhon tan ahi. Hiti chun hiche nilhah chu nilhah dang toh bang louvin adap deh duh in, chunga lha jong asuhdoh pon, keinin jong thing chu kahin pu lhon in, bazar lang chu kahin jon lhon tan ahile, keinin jong khosunga pat gamma sung kahin phah lhon a, ka khosung gal lang uva khosung khat kahin phah ding kon lhon a chun kalel lhon toh ahile, ka paneo vin jong, Gin, lam kikah umna lai tah khun chomkhat kichol hite na ahin ti phat na chun kei jong kalel jin, henge he paneo tin, lam kikah umna kahin phah lhon a chun, lam kikah a touna mun a chun kakinga lhon in, chomkhat chu kakichol doh lhon in, ka ulchim lhon chu kakithih nim lhon in ahile, chomkhat jouva hin lam kikah khat langa kona chun mi husa hi kahin ja lhon in ahile, keinin jong husa kajah lang lhon chu kave lhon in, lam kikah a konin mi phabep pi ahung kijot uva, thil khat ahin poh uva le kilom dan a chun kahe lhonin, keini jong lungdong tah a chun katou lhonna a kon kave lhonin ahile, amaho jong keini umna ahin phah ding konun, amahon jong thil khat ahin poh banga kamu lhon chu thilong ahin chon ahi kahin het lhon phatnin, keini jong lungdong tah a chun kakive tou lhonin ahile, amaho chun keiho umna ahin phah phat un, ka umna uva chun ahung kingah un, amahon jong thilong chu ahin koi lhah un ahile, thilong chu pon akhukhum jeh un, koi ahi kahe thei lhon pon, keinin jong amaho chu doh ding kati un ahile, nopmo kasah lhon jeh in, thipchet a chun ka um lhonin ahile, upa khat chun, hoilang jon ding nahi lhon ham tin eidong lhonin, keinin jong bazar a thing kaga thah lhon ding dan chu kahetsah lhonin ahile, upa pa chun, o, chuti ahile apha ahi, khosunga nakile phat uleh khosung mipiten tehse khat namu uva ahile, keiho nahin hetsah uvo, tutu a hi khosunga tehse mi ni lou natonga ache lhon na in, amani nupa hi michat gangthei jong ahi lhon tapon, ahinla amani jicha hi niseh a natonga ache lhon jeh in, adeh a che nei lhon lou ahi lhon jeh in, amanin atoh lhon lou le atong ding aum lou jeh in, natonga ache lhon na in, in ahung kile lou jeh un keihon jong alou mun lang hi kaga hol un ahile, lou mun koma chun ajinu hi kahin mudoh un, ajinu athisa a kamu phat un, ajipa chu kahol un ahile, ajipa la kamu chom mong mong pouvin, tua nakhosung khel jep uva, lamnim koma lou khu amani lou ahin, ijemtia ajipa namu uva ahile, khosung mipite nahin hetsah un atin, amaho jong tehsepi thilong apoh chu akiphatdoh un, khosung lang chu ajon paipai tauvin ahi. Hitichun kapaneo toh keinin jong ka um lhonna a pat thilong ahin jon uva ahin poh u chu kave lhonin ahile, alhum mang ding kona chun hiche tehsepi nu atahsa chunga pon asilkhum u chu ahung kihodoh in, tehsepi nu chu ahung kitungdoh a keini lang ahin vet tabang a chun kamun, ken jong apehpeh na chun kapaneo umna langa kakile hei pai in, kapaneo chu kaseipeh in ahile kapaneo in jong apehpeh na chun thilong jong ho lang chu ave paipai in ahinla, ken jong kale vet kit phat na chun tehsepi nu chu apoh uva akijam lhah bang bang a chun ana um kit tan ahi. Hichun kapaneo in jong, Gin, totphat hih hite, mi hibanga alumkim laitah uva einin totna a inei ding chu apha ahipoi tin, ken jong kapaneo chu donbut kit ding katin ahile, ajouva kavet pen a ahung kitungdoh banga kahet toh ahile, kale vet kit phat na ahung kitundoh chu abang banga ana le kijam chu kamu phat in, ken jong ima seilouva chun thipchetna kapaneo chu toh chomkhat chu kakicholdo lhon in, chomkhat jouva hin kapaneo in jong, eini jong kipat hitin, che paipai ta hite tin, thing chu kahin pu kit lhon in, keinin jong bazar lang chu kahin jon kit lhon tan ahi. Hitichun kapaneo toh keinin jong thilong ahin jonna lang u, bazar lang jotna lang chu kahin jon lhon in, kino tah a chun thing chu kahin pu lhon tan ahi. Keinin jong phabep pi kaphah doh lhon jouva hin, gampi gammang sung lah hi kahin phah lhon in, gammang sung lah kahin phah pet lhon ahin, kakingah lhon petna upa pan tehsepi nu le tehsepun lou abol lhonna mun chu ahin sei kahin geldoh in, keinin jong lou mun kom kahin phah lhon ding chu kahin het phat in, kamit cheh chun kapoh poh pum in kaga kile hih in, lou lang chu kaga ven ahile, lou buh chu akigal mu in, mi khat lou buh maiya ading banga chun kamun, ahinla kapoh kalel toh kakihei vahvah theilou jeh in, kakino toma ahile, ve sot louva chun, thil dang hi khan titin, ima gel thupi louva chun, ka paneo nung chu kahin jui tan ahi. Hiti chun, loubuh mun lah kahin khel lhon chou hin, mi khat kanunga kona ahunga, keini ahin jui banga chun, kanung langa kona kahin hen, kinung hei a vet ding jong, ka light vah ahah lou toh ahile, kihei lele ding chu kalel jeh in, doncheh in neilouva chun, ka paneo chu toh kino tah a kahung lhon in ahile, bazar chu anahna a kahung pha lhon in, keinin jong Mahajon te in a thing kathah lhon na ding lang chu kajon pahpai lhon in, Mahajon te in kaphah lhon a chun, thing chu kahin koi lha lhon in, keinin jong khosunga upa pan asei banga chun Mahajon pa koma, jingkah matah a kahung phat le sum chu kahung kilah pahpai ding ahi tin, Mahajon pa chu kahetsah lhon in, keini jong bazar a patna chun chomkhat kakicholdo lhon jouvin, khosung lang jona hung kipatdoh ding kati lhon laitah in, go chu ahung jui lha go bangin, van chu ahung phe jop jop in, keini jong amun a chun kakive tudoh tat lhon in, ka paneo vin jong, go hi hung jui lha ding hile ati banga chun, kani lhon a kakive tu lhon in, ka paneo vin jong, go hi hung jui lha vah ding hile akilom e, ahithei dinga ahile eini jong kipatdoh hitin, khosung lang jot chu ledel ta hite tin, keini jong bazar a patna kahung kipatdoh lhon in, khosung lang jona kahung kile lhon tan ahi. Hiti chun, bazar a pat phabep pi kahin chotdoh lhon jouva, gammang sung lah kahin phah lhon jouva hin, kolphet a van agin jong ahung ha gin cheh cheh in, kining louvin, go chu ahung ju lhan ahile, kining louva go ahung ju lha chu ahat lheh in, keini jong phabep pi jong jot man louvin, kapum chenga kahung kot lhon tan. Alangkhat a keini jong go ahat toh ahile van agin toh, gampi gammang sung lah a lam kahin jot lhon jeh in, lel jong kalel lhon toh ahile kachat vah vah thei lhon tapon. Hiti chun, ahatna thei chan a chun kahung lhon in ahile, ka paneo chun phabep pi kahin phah lhon jouvin, gin, lel jong ilel lhon val tan, dap jong isah lhon val tan. Chule van agin gin toh, kei alhah toh ahile, ajou khat le lamkah a boina itoh ding ham, ahilou ngam a ahile, tesopu le tesopi buh a chun kichol pa hitin, eini jong chomkhat beh go lha hite tin ka paneo vin ahin sei phat in kei jong dap kasah toh ahile kapum chenga kalhop lha a, kati katin phat in, ka paneo thusei chu pha kahin sah lhon in, keini jong ichan ham kahin phah lhon jouvin, gal a patna buh mun lang chu kahin galmu lhon phat in, ahatna thei chan a buh chu kadel lhon pahpai in, buh mun kaphah phah lhon a chun, buh kot chu kahong lhon in, buh sunga chun kalut lhon in, keini jong buh sunga chun che deh duh a chun kakichol lhon in ahile, ka paneo chun, ahipoi, go ahat toh ahile, tun kipatdoh lhon jong le hen, lamkah a idapsah lhon ding, ilamsao jotna ding agamlhat jeh in, hilai muna kicholna thei chan chan kichol hitin, themkhat go ahung chat dom phat le kile jo hite tin, keini jong kakichol lhon pum a chun, ka paneo vin jong, mei kiti hite, kisang lom hite ahin tin, aman jong mei chu buh sunga ahin tin, keini jong mei kati lhon jouvin, kavon lho chu kasuhlha lhon in, mei chun kahin sang lhon in, mei chu kahin oi lhon tan ahi. Hiti chun, go achat ding chu buh sunga kahin ngah lhon in ahile, iti go achat ding kangah lhon vangin, go chu la chat ding momo ati tapon. Go chu ahat cheh cheh in, keini jong ka um sot chan lhon a chun, jan chu asot cheh cheh in, jan sot nung a hin jong go chu ahai momo tapon ahile, keini dinga buh sunga um a, mei kiti a, mei oi ti tailou chu bol thei dang kanei lhon tapon ahi. Hiti chun, phat chomkhat keinin jong kavon ho kahin kisah lum lhon a, mei kahin ki-oi lhon pet laitah hin, buh noi langa kon a hin mi ni mi thum ahon a ahung lhai tou a, buh lang ahin jot tobang a chun, gojuh noiya keng khonung gin kahin ja lhon in ahile, kapa neo in jong, tulai tah a koi ahi tadem tin, lungdong tah a kangai lhon pet lai tah in, buh kot chu ahin phah phah un, keng khonung gin mi thum mi ni tobang a keng khonung gin kajah lhon chu athip chen in, keinin jong buh sunga ahung lut lhon ding ham tin kangai lhon in ahile, buh sunga chun la koima ahung lut mong mong pon, buh kot jong ahung kihong mong mong pon ahile, kapa neo in jong, ajouva keng khonung gin ajah lhon chu, buh kot ahin phah a bana, agal langa najah kit nem ahin tin, ken jong, kaja poi hepa neo, nangin la naja em, tin kadong len ahile, aman jong, kaja poi. Ole buh panga hi ading uva ahi dem, amahon jong adapsah diu ahin, buh sunga i um lhon hi kihetsah lhon hite tin, kapa neo in ahin sei chun ken jong, ahipoi hepa neo, buh sunga jong mei kiti a, meivah amu teitei diu ahin, buh sunga hung lut nunte, chomkhat ngah hite tin, keini jong mei kaki oi lhon puma chun ka um lhon in ahile, buh ninga kon, keng khonung gin athipna a kon a chun, buh sunga koima ahung lut mong mong tapon ahile, ka umdan chu, kapa neo hi alunggel atheh tuntun ahin tin, buh sunga ka um uve, mei hung oi un nadapsah lou u ham tin, atouna a kon a chun ahin sei in, ahinla, buh koma kon koima ahusa le akeng khonung gin jong akija pon, buh sunga la koima ahung lut chom pon, keini jong hitia katou lhon pet lai tah in, kapa neo in jong atouna a kon a chun ol ol a akipat doh in, buh kot lang chu anai phei in, buh kot aphah phah in, buh kot chu ahong in, polanga chun adah doh in, ken jong katouna a kon a chun kapa neo umchan chu kaven. Chomkhat jouva hin kapa neo chun koima amu lou hile kilom dan in, buh kot chu ahin lekha in, ken jong hepa neo, buh panga chu koima umlou ham tin kadong tan ahile, aman jong, henge, ahinla, buh gal lang, gamma sung lang kavet pet na chun, mi khat hi ol ol a ache phei hile kilom dan in kamun, ahinla, go ahat val jeh in, athim tuma ahile, dei banga kamu cheh thei pon. Ale mi jong hi ngap ngap lou ham ahin tin, buh sunga ahung le tou kit tan ahi. Hiti chun, chomkhat jouva hin keini jong angai banga chun mei chu ka oi lhon in, chomkhat tabang ka oi lhah jou lhon ahin, go jong chu ol ol a ahung chat dom tan, go ahung chat tu kitu ahin, buh noi langa kon in mi khat ahusa hi kahin ja lhon in ahile, kapa neo toh keinin jong buh noi langa kona husa kajah lhon chu kangai lhon in, ahinla, husa kajah lhon chu mihem tuhsat gin, mihem asoh toh kilou kasah lhon pon, gamsa khat in mi angih banga khun kahin ja lhon in, kapa neo chun, ahipoi, potdoh ahitin, polanga kon, buh noi langa ithil jah khu ve hite, mihem ham, ahiloule gancha ham tin, kapa neo in ahin sei chun ken jong, ahipoi hepa neo, ipi beh beh ngai hi e, katin ahile, kapa neo chun, gin, ole, tehsepu chu ahi ngap ngap dem ahin tin, ken jong kagel in ahile, Lamka a kapa neo toh kakichol lhon pet na, upa pa in tehsepu ahol mo dan u le ajinu seh seh ahin mu dan u kahin het phat na chun, ken jong, hepa neo, ole tehsepu hi ahi ngap ngap dem tin, alangkhat na goma achat lou lai jeh in, keini jong polanga apot nom chu ka um lhon pon, chomkhat jouva hin mi khat hi buh noi langa kon ol ol a ahung tou gin tabang chu kahin ja kit lhon tan ahile, kapa neo in jong, hiche vang hi mi mong mong ahi e tin, keini jong lungdong tah a chun buh sunga chun katou chah kit lhon in, Chomkhat jou hin buh noi langa kona keng khonung gin kahin jah lhon chun, gojuh noiya bonlang lah mi khat in puh thethu a ahin chotna, buh lang ahin jot banga chun kahe lhon in, ka u chu puh um nom louvin thipchetna kangai lhon in, chomkhat jou hin keng khonung gin chun buh noiya buh ning ahin phah phah in, buh ning laitah a chun ading lhan, aban chu ajat lo kit tapon ahi. Hichun kapa neo in jong, Gin, hiche vang hi adih mong mong poi. Mihem ahi ahile kihen tin, tesapu ahi ahile kihen tin, asuh suh suh tante, go hi tho ing katin kave inge tin, buh sunga kona chun buh kot lang chu ajon pai pah pai in, buh kot chu ahong lhan. Polanga chun ol ol a chun apotdoh pah pai in, kapa neo in jong buh ning lang chu aga vet chu kamun, ahinla go ajuh jeh chun kei vang kapotdoh nom pon, kaluchang anat tuma ahile, buh sunga konin kapa neo buh ning langa ache phei gin chu kangai in ahile, buh noi langa kona mi khat in ol ol a ahin jot touva, buh ninga akingahna mun aphah ding konin kapa neo chu kino thethu in, buh lhang langa chun alhai lha pah pai in, akeng khonung gin chu kahin jan. Kei jong lungdong tah a chun, He pa neo, buh ninga chu koi namu ham tin kadong in ahile, akeng khonung gin alhai suh gin kajah chu, buh noi lang peh aphah phah pai hi chu kahin het phat in, kei jong apeh peh na chun buh sunga katouna a konin kakipatdoh in, buh kot lang chu kajon phai pah pai in, buh ninga konin buh noi lang chu kave pah pai in ahile, kapa neo chu kamu tapon. Buh noi langa alhai suhna lang chu kave kit in ahile, buh noi langa alhai suhna langin jong kapa neo chu kamu mong mong tapon, kei jong kalungdon toh. Buh noi chu asan thim jeh chun ken jong buh noi a hi um ngap ngap ma, athil del chun buh lhang langa alhai lha pah pai ngap hidem tin, buh noi lang chu ol ol a kanai suh in ken jong buh noi kaphah ding konin buh noi chu kadah suh in kaven ahile, buh noi a ima aumlou phat in kalungdon toh kaki chu ahung cha thim in, kei jong aninga kadinna a konin kadahdoh kit in, kapa neo alhai suhna lang tobanga keng khonung gin kajahna lang chu kaven. Kapa neo chu kakou tan ahile, buh noi langa kona kapa neo chun eidonbut tapon. Kapa neo vin eidonbut lou phat in, kei jong kalungdon toh, kakichat toh, hoilang asuh u hitadem tin kapa neo chu lou mun lui lah sung ho chu kave le len ahile, koima lah kamu chom tapon. Kei jong kapa neo kamu lou phat in, jotna ding ma kahet lou phat in, go chu ahung hat cheh cheh in, go juh toh hui ahung nun teng, buh ninga kadin jeh in, hui ho chun gomal ho chu ahin mut teng, kapum chenga kalhop lha jin ahile, kei jong buh ninga kading sot thei tapon. Buh ninga kona ol ol a kahung kinung chon in, buh kot kaphah jouvin buh sunga kalelut kit tan ahi. Hitichun buh sunga kalelut jouvin meipanga chun kakidung lhan. Kapa neo chun ipi mong mong adel a, ipi mong mong amu hidem tin kalunggel a kagel gel in ahinla, ipi jeh a kapa neo chun kei chu ho jong aheu louva, buh noi langa chu lhai lha pah pai ahidem ti chun kalunggel a kagel gel tan ahile, phat chomkhat jouva hin go ajuh jong ahung hai cheh cheh in, go achat jouva hin polanga potna kapa neo chu buh noi langa kahol ding tin, kei jong buh asunga kon hung pot ding kati laitah ahin, kining louva hin buh bang chu poh lah a ahung kijep pon, ahung kijep pohna a konin mi khat hi buh sah langa alhai tou gin chu kahin jan. Ken jong kapa neo hidinga kaginmo jeh in, apeh peh na chun buh sunga kona kalhai doh pai pai in buh sah lang chu kave tan ahile, buh sah langa kapa neo chu la kamu chom mong mong pon. Ken jong buh bang ahung kijep chu kapa neo vin buhlhang langa alhaisuhna a kon ahin veldoh a, ole, suh kichah ding hi eiti ahi didem tin kalunga kagelin, ahinla hibang gajuh noi laitah a kapaneo in go athoh a polanga kon gochat jouva eihung suh kichat ding chu katahsan theipon, ahinla mi khat alhaitou tobanga kahet jeh in ken jong, He paneo, hoilai a nakisel ham tin buhtol a kon a chun kapaneo chu asap toh kathon ahile, kapaneo in la eidonbut chompon. Hitia kei jong kaumpi laitah hin buhnoi langa kon mi khat alhai lhah banga chun akeng kholhah gin hi kahin jan ahile, ken jong kajah toh kitoh toh chun buhning lang chu kadel paipai in, buhnoi lang chu kave tan ahile, kapaneo tobang chet khat mi khat buhnoi langa gammang sung langa alhai lhah paipai chu kahin mumu in, ken jong He paneo ati toh kathon. Mi khat kapaneo tobang chet alhai lhahna lang kamuna lang chu kadel tho tan ahi. Hitia kei jong buhnoi kakhel lhah lhah a chun gojuh jou toh ahile anal val jeh in leiset chu kahin kilhonal paipai in, pola in tol a chun kachu tan ahi. Kei jong kakithol lhuh lhuh a chun apetpetna kadingdoh paipai in ahile, kadindoh toh kitoh a chun kanung langa kon ahin kining louva hin eihin kison in ahile, kei jong kadin chu kadin chah man lou jeh in kamasang langa pola a chun kachu tan ahi. Kei jong tola pola a kachuhna a konin na kasah val jeh in apetpetna chun kachuhna a konin kanung langa kakile hei in kanung chu kaven ahile, kadinna kanunga kon eihin kisotna a kon a chun koima la kamupon. Hiche pettah a chun kamasang langa mi khat ache phei bangin akeng khonung gin chu kahin jan. Kei jong kalhuhna a kon a chun kamasang lang chu kale vet kit in ahile, kapaneo tobang chet thim noi lah a ol ol a gammang sung jona ache chu kamu phat in, lunghang tah a chun, He paneo, kanunga patna eihin sonna chu nang nahi ham tin kalhuhna a kon a chun ka ol ol a kadingdoh in, ka op a kachuhna langa kon ka op chu kakida khah jeh in na kasan. Chabah bah thei louvin ol ol a chun kamasang langa kapaneo tobang chet khat ache phei a kamuna lang chu kajon phei tan ahi. Hiti chun ichan ham kaphah jou hin kagal langa ache phei a kamu chu kale vet in ahile, kamasanga kapaneo tobang khat kamu chu ana um tapon. Akeng ajet ho chu kave le le in ahile, ama la kamu chom tapon. Kei jong lungdong tah a kaum pet laitah hin kamasang langa kol noiya konin mi khat hi ahai cheh bulbul a, kithopi ngaicha a aum banga chun a-o suh gin le a-o se gin chu kahin jan, ken jong kapaneo hi kol a hi lhai lhakha ahi dem tin kalungdon toh ahile, jotna ding ma kahet lou phat in, hose gin kajat lang chu ol ol a kanaisuh tan ahile, hiche kol noi chu kom sung ahi chu kahin hen. Alangkhat a kom sunga kon hose gin chu kaha jah cheh cheh in, kithopi ngaicha a kahin jah phat in, thim noi lah a chun kei jong kakimaisuh toh kathon, ol ol a chun kakum lhan ahile, mi khat in akhut bot teh duh puma kakeng ahin tuh tobang a chun kakeng chu kining louva ahung kituh in, kakenga kachotna chu achah den tan ahi. Hichun ken jong kakenga ahung kituh u chu mihem khut momo ahi dem tin, kakhut khat langa thing katuh puma chun kakhut khat langa kakeng lang chu ol ol a katham suh in ahile, kakeng lang katham toh kitoh chun khut keu khat hi kahin kitham kha in, kei jong kakin val jeh chun hiche khut keu bot deh duh kahin kikhui kha kha in, apen toh kathon ahile, khut keu khat in kakeng ahin tuh chu ol ol a ahin lhan. Kakeng chu ahung jan khai phat na chun ken jong anoi lah chu kave le le in ahile, kom sunga thim noi lah a mi khat adin chu kahin mu phat in, ken jong, He paneo, kom sunga ipi nabol ham tin kadong tan ahile, kom sunga ading kapaneo tobanga kahet chu kathusei chu ahin le donbut tapon. Kei jong lungdong tah a chun ka umna a konin ka keng ahung kiduh chu koin atuh momo ahidem tin ka kom ka jet ho chu ka ve lelen ahinla, ahin tuh dinga mi ima ka mu lou phat in ka kichat toh, ka um sunga ka paneo tobang chet ka mu toh, ka paneo vin eidonbut lou toh ahile, ka lungdonna asang cheh cheh in, ka kichatna asang cheh cheh in, alangkhat a ken jong ka paneo chu ka mo dalhah thei lou ahi jeh in, kicha sasa chun ol ol a ka kum lhan. Hiche kom sung neocha sung ka kum lhah sah a chun, kom sunga adin a lang chu ka nai phei in, akom ka phah ding kon ahin, ka paneo panga ka gel chu ka paneo ahi tapon. Atahsa put dan chu ajat chom in, atahsa put dan chu tehse hile kilom kasan ken jong ol ol a anailut to ka thun, koi ni ham tin akom ka phah ding konin ka khut khat langa chun hiche tehse banga ka mu chu ka thah tham tan ahile, atahsa chu apot dehduh in, atahsa chu apot dehduh in, kei jong ka kichat val jeh in ka khut chu lelah doh ding ka tin ahile, hiche tehse pu chun ka khut chu akhut khat langa ahin letuh in, kei umna lang chu ahin levet in ahile, hiche tehse pu amaisu chu apum chinga adang dehduh in, amitchang chu apum a apom set in, atahsa ho jong asangkhol ho atil dehduh in, kei jong ka kichat val jeh in ka khut chu iti salhah ding ka ti vangin, ka khut khat langa ka khut ahin tuh chu ka satlha but momo tapon ahi. Kei jong ka kichat val phat in, hiche tehse pun akhut khat langa vot dehduh a ahin tuh chu apen tuh ka thun, ka dinna a kon jam ding ka tin, ka jam but momo pon. Hiche pettah a chun tehse pun jong akhut khat langa chun ka tahsa chu ahin tuh in ahile, ka tahsa chu avot cheh cheh in, ka tahsa chung vot chu ka lu langa ahung kaltou cheh cheh in, ka lu lang ahin phah phah in, ka khohetna chu amah cheh cheh in, ka mit ha ahung kikhel cheh cheh in, ka mit chu ahung buh cheh cheh in, chomkhat jou hin ka mit chu eilhim a um bangin ahung kising lha hoi hoi in, ka mit ahung kising lhah jouvin ka khohetna amang tan ahi. Hiti chun phat chomkhat jouva hin ka khohetna chu ahung um hoi hoi in, ken jong ka mit chu ka ga hahdoh in ahile, ol ol a ka mit ka hahdoh jouvin, jingkho ana vah lhah chu ka hin mun. Ka umna vel lah chu ka ve lelen ahile, gammang sung lah ngen ahi chu ka mu phat in, ka umna a kona chun ka thoudoh gon ahile, ka pum chinga ka na suh suh in, kei jong ka kitundoh jouva hin, ka umna sung chu kom sung lah a, nangho kikah lah a ka um ahi chu ka hin mu phat in, ka lung adong lheh jengin ahi. Hichun ken jong ka umna noi lang chu ka ve suh in ahile, nangho kikah lah a kon khut khat ahung doh chu ka mun. Ken jong ka ol ol a chun ka lai suh in, khut khat ahung doh chu ka ve tan ahile, nangho kikah lah a ka paneo kho helouva ana um chu ka hin mu phat in, ken jong ka paneo chu akho het ta theng in, atahsa chu alo toh ka thun, ka kou kou tan ahile, ka paneo jong kho helouva akijamna a konin kho ahin hen, amit ahung hahdoh a, ahung thoudoh jouva hin, aumna vel sung lah a chu ave lelen ahile, nang sung lah ngen ahi jeh in, aman jong lungdong tah a chun ken, ipi ti hilai a ka um ham tin ahin dongin ahile, ken jong jan lhah a ka thilto le buh noi langa alhai suh dan chu ka seipeh in, ken jong, He paneo, jan lhah chu ipi dinga buh noi langa na lhai suh paipai ham tin, ka paneo chu ka ledoh in ahile, ka paneo in jong, Gin, ima ka hethei tapoi. Buh koma kona ka potdoh jou chun, buh ning lai tah a thil khat avom le dutna ka mun. Hiche thil chu huiya lengtho banga chun kei umna lang sunga ahung lengin, ka tahsa chunga achuh jou chun, ipi kati ham, ka lunggil asuhsah ka hethei tapon. Hiche a kon ka khohetna amang paipai ahitai ahin ti chun, ka paneo in athilmu chu ipi ahidem, ka lung adong lheh jengin ahi. Hichun keini jong ka thilto lhon ka kichat lhon jeh in, Kom sunga pat lou mun lang hin jot doh ding kati lhon lai tah hin, kom sung a dinga nang ho kikah lah a konin mi khat alu adoh chu kahin galmu lhon in ahile, keinin jong lungdong tah a chun ol ol a kanailut lhon in, amun kaphah ding kol lhon a chun kave lhon in ahile, tehse ahi chu kahin het lhon phat in keinin jong hiche tehse pu chu kave lhon in ahile, lou neipu ahi chu kahin het lhon phat in, jana lamkah a upa hon tehse pu namu uva ahile, nei neh chah un ati chu kahin geldoh lhon phat in, keini jong kakichat lhon toh apehpeh na chun tehse pu tahsa chu tongkha ngam louvin, buh lang chu kahin del pah pah lhon in, buh kaphah phah lhon in, lampi lang chu kahin le del lhon in ahile, lampi kaphah phah lhon in, kapa neo in jong, ahipoi, tehse pu te khosung lang hi del pah pah hitin, jan lhah a ikipelpi ho chu gahet chah pah pah hite tin, keini jong kakichat lhon jeh in, jan lhah a kathilto lhon toh ahile, khosung lang jon talouvin, tehse pu te khosung lang chu kajon pah pah lhon tan ahi. Hiti chun khosung kalhun lhon jouvin, keinin jong khosung mipite hetsah thei thei chu kahetsah lhon in ahile, amahon jong apehpeh na del lut u hite tin, keihon jong apehpeh na chun buh lang chu kahin le del un, buh kalhun jouva hin khonei ten jong kasei lhon nop kom sung chu gave un ahile, tehse pu tahsa ahin le mu un, amahon jong tehse pu tahsa chu ahin le pohdoh un, amahon jong tehse pu tahsa hi iti namu u ham tin eidong un ahile, keinin jong jan lhah a kathilto le khovah lhah jouva atahsa kamu lhon dan chu kahetsah lhon in, alah uva upa pa chun hiche thu ajah jah chun dih thei asah tapon, thil umdan dih thei asah lou phat in, ahipoi, thil umdan hi dih thei kasah poi, tehse pu atahsa hi khosung polut dau hitin, thise a thi ahi jeh in, gambang sunga levui tau hite tin, khosung mipite chu akihoulim khom un, upa khat chun keini chu eihin houpi lhon in, jan lhah a hilai muna nakichol lhon jeh a, hiche tehse pu chun athina mun hi naga kihetsah lhon hinte, chule ama lha keu hilouvin, ama athi jeh jong hi hiche kom muna kom sunga cheng thilhate khun tehsepi le tehsepu hin lou mun abol jeh uva, amaho hin athei da jeh uva, tehsepu le tehsepi hi a hinkho alah lhon hidingin ginmona kanei e. Chule nangni jong navangpha lhon ahi. Chule atahsa hi khosung mipiten iti kahol vang uva kamu jou lou jeh uva, tehsepu lha hin jan lhah a nangni nasuhboi lhon a, atahsa umna nakihetsah lhon hinte tin, upapan asei jou uva chun, keini jong kathilto lhon kakichat lhon toh ahile, umsot lhon talouvin, amun chu kahin dalha lhonin, khosung langa kahung kile lhon tan ahi. Hitichun, keini jong kathilto lhon kakichat lhon toh ahile, ni ijat jen ham potdoh louvin, ina kamu um lhon tan ahi. Hiche ni a patna chun keini jong jana pohthah thilthah ho kana ngah lhonin ahile, hiche ni a patna chun ima boina vang kana toh lhon tapon. Jan kiti a pohthah kiti chu avel a kana bol lhon tapon ahi. Thusim akichai tai. Nabonun mangpha.